Hello everyone. This is our third unit, Fiber to Fabric. In this chapter, we will be able to understand how fiber is converted into fabric. So let us start this chapter. First of all, let us see what is the importance of clothes. Following are the importance of clothes. They protect us from heat. They protect us from cold. They make us look nice and decent. Fiber. A material which is available in the form of thin and continuous strand is called fiber. Fiber means धागा, जिसको हम धागा कहते हैं, that is fiber. There are two different types of fiber. Number one, natural fiber. Number two, man-made fiber or synthetic fiber. Natural fiber basically plants या animals से बना होगा एंड मैन मेड फाइबर मैन के द्वारा बना हुआ है. इसको सिंथेटिक फाइबर भी कहते हैं क्योंकि ये लैबोरेटरीज में केमिकल की हेल्प से बनाया जाता है. Types of fiber. There are two different types of fiber. Natural fiber, which are obtained from plants and animals. For example, cotton, jute, silk, and wool. Man-made fiber, the fibers that are synthesized in laboratory are called man-made fibers. For example, nylon, acrylic, polyester, etc. Now, types of natural fiber. Plant fiber, the fiber which are obtained from plants are called plant fibers. Cotton and jute, plant fibers के बारे में हम क्लास 6 में पढ़ चुके हैं. Next is animal fiber. The fibers which are obtained from animals are called animal fibers. Silk and wool. इस चैप्टर में हम सिल्क और वूल के बारे में पढ़ेंगे. Now, see cotton plant. हमने क्लास 6 में पढ़ा है कि कॉटन प्लांट से कॉटन मिलता है और बेसिकली कॉटन हमें कॉटन बॉल से मिलता है और जूट प्लांट से जूट हमें मिलता है और जूट के स्टेम को डिकम्पोज करके उससे जूट बनाया जाता है. Animal fiber, wool and silk. Wool is obtained from sheep, goat, yak, camel, llama, alpaca, etc. Silk is obtained from silkworm. See picture of sheep. Wool is obtained from sheep. Silk is obtained from silkworm. पिक्चर में हम मलबरी लीव्स देख रहे हैं और मलबरी लीव्स के ऊपर सिल्कवर्म है जिसकी हेल्प से सिल्क थ्रेड बनता है. Now different animals are there. different animals से हम वूल प्रोसेस कर पाते हैं. फॉर एग्जाम्पल गोट, कैमल, याक, अल्पाका, llama is also one animal. Now wool. Wool is obtained from fleece, that is hair, of sheep, goat and other animals. These animals have a thick coat of hair on their bodies. So thick layer of hair keeps their body warm and protects them from extreme cold. इन एनिमल्स के ऊपर जो थिक लेयर है वो इनकी बॉडी को गर्म रखती है और ठंड से बचाती है. फॉर ऑब्टेनिंग वूल एनिमल आर रियर्ड मीन्स पालना एंड देन देयर हेयर इज कट एंड प्रोसेस इनटू वूल. Fleece and wool bearing animals. Fleece and wool bearing animals like sheep, goat, etc. bear two types of hair: coarse hair and fine soft under hair.
Fine soft hair is found close to the skin in such animals and called fleas. Animals having fine soft hair on their body are called wool bearing animals. It means wool को बनाने के लिए एनिमल के फाइन सॉफ्ट हेयर को यूज किया जाता है. नाउ डिफरेंट स्टेप्स आर देयर. इन डिफरेंट स्टेप्स से वूल को प्रोसेस किया जाता है. Processing of wool. The processing of changing fleece into wool involves following 6 steps. It means in 6 steps से fleece को wool में convert कर सकते हैं. Number 1 is shearing. Number 2 is scoring. Number 3 is sorting. Number 4 is bud separation. Number 5 is dyeing. And number 6 is spinning. Now let us study all these steps one by one. First step is shearing. In this step, the fleece of the sheep along with a thin layer of skin is removed from its body. This process is called shearing. It means that इस process में fleece को remove किया जाता है. Second step is scoring. The sheared skin with hair is thoroughly washed in tanks to remove grease, dust and dirt. This process is scoring. तो फर्स्ट स्टेप में शेयरिंग में क्या हमने देखा कि फ्लीस को रिमूव किया जाता है विद द हेल्प ऑफ मशीन्स. सेकेंड स्टेप में स्कोरिंग मेथड में क्या किया जाता है, शीयर्ड स्किन को बड़े टैंक्स में हॉट वाटर की हेल्प से वॉश किया जाता है जिससे ग्रीस, डर्ट और जो भी शीप के हेयर में गंदगी है वो रिमूव हो जाए. थर्ड स्टेप इज सॉर्टिंग. The hairy skin is sent to a factory where hair of different textures are separated or sorted. The process of separating hair of different textures from the fleece is called sorting. Fourth step is bud separation. आपने देखा होगा कि स्वेटर में के ऊपर भी छोटे छोटे बॉल्स फॉर्म हो जाते हैं, उसको हम buds कहते हैं. So, the small fluffy fibers called buds are separated from the hairs and again washed and dried. Fifth step is dyeing. The natural hair of sheep is basically white, brown and black in color. The raw fibers are dyed in different colors. And last step is spinning. The raw fiber are then straightened, combed and rolled into yarn. They are then spun and woven into fabric. तो आपने देखा कि किस तरह से फ्लीस से वूल को कन्वर्ट किया जाता है. There are 6 steps. And finally, now you are able to understand fiber is converted into yarn and finally yarn is converted into fabric. Thank you.